E' disco bello E' Splendid E no, Splendid non muore mai Oddio stavo a registrare E' Mame E' Mame poverino Ok ragazzi, salve a tutti i ragazzi Come la chiacchierata di prima Ecco Willy L'altra volta aveva sonno Vabbè ora no Non è notte per fortuna Facciamo subito questo Se lo piaggio lo ha, Willy farà Splendid No, io Giggs O faccio io Splendid No, no, no Anzi Tu Splendid Faccio pinta su io, va Questa è Roby Aiuta Aiuta C'è così Crack Scusate Mie madre Ci ci ha dato la torta Aspettate un attimo Sì Da registro Da registro Guarda Guarda E' mio Lo sappico Chiudi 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 la porta Chiudi la porta Willy Aspetta Stiamo a fare un doppiaggio Ecco Willy E' caduto Vabbè Vabbè Ragazzi Ok ragazzi Vabbè Stiamo a mangiare il cioccolato Ok Divertiamoci Ah Ok Willy Moriremo tutti Moriremo tutti Un video Rida No No So io Quindi Brava Splendid Enia Brava Splendid Vabbè Brava Splendid Basta Basta Non mi chiamava Splendid Ah Che bella Torta No Dove Sistemare la torta Prima che mio padre Mi ammazza Vabbè Dai Che devo fa Vabbè Registravo pure cosa Va bene Che c'è pure mamma Ok Ciao ragazzi Willy Le facciamo No Vabbè Ciao